Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Nah, lu tergesa-gesa gitu. Kayak dikejar-kejar setan lu. Setan juga mikir kali ngejar lu. Bukan. Gue jadi kepikiran ya. Si Diki malah khawatir sama si Nina sekarang. Ya Allah, Vi. Udahlah. Kamu panik, Wan. Ya nggak usah over lah. Ah, relax aja lah. Wan, tadi kan antum juga lebih kayak gitu, Wan. Nggak usah dibahas. Itu spontanitas kelaki-lakian Ana. Iya, saya nggak apa-apa. Tadi hanya terkena pecahan beling. Ya Allah, kenapa ya? Pada kena musibah. Hah? Tadi Habibah hampir saja pingsan. Untung ada Abang Faang, Wan. Hah? Ya Allah, Habibah pingsan. Oh, pantesan Bang Faang nggak datang kemari. Ngurusin Habibah. Oh, sekarang sih sudah lumayan. Tadi Abang Faang suruh Habibah pulang istirahat. Oh, berarti Bang Faang nganterin Habibah sampai ke rumah tuh. Mungkin di rumah diurusin lagi, mungkin takut dicek ada yang retak apa enggak, ada otot yang keseleo apa enggak, ya tahu sendiri. Bang Faang itu sama dia Habibah kan care banget, berlebihan. Nggak bisa deh Habibah itu baret sedikit aja. Langsung kayaknya muram durja. Dia Habibah sakit, Bang Faang pasti sakit juga. Betul banget, Wan. Makmur semakin kacau. Rohmat berselisih sama anak buahnya. Sepertinya mereka semakin melemah. Bang, ini waktu yang tepat untuk kita menyerang mereka. Jangan. Kalahnya peperangan. Karena lawan selalu menyepelekan musuh. Tapi jangan sampai Bondan tahu. Baik, Bang. Boy, cari bule. Iya. Kakak bos siap kasih perintah apa saja beta dan Katro siap untuk membantu kakak bos. Iya, Bang. Itu perintah dari gue. Tapi kakak bos beta belum selesai bicara. Gue bilang jalanin, cari bule, ngerti nggak lo? Iya, Sekarang, Bang. Nuskrai, Nuskrai. Assalamualaikum. Kopi dulu. Ngopi, Bang. Aduh, thank you banyak kakak bos. Minum jangan diri, duduk. Iya, Bang. Ya, kakak bos. Nggak boleh minum sambil diri, makan sambil diri nggak boleh. Udah cabut sana. Siap kakak bos. Terima kasih banyak. Bawa kopinya ke Ciboim. Kami bawa tuh kopi, bro. Iya. Ya, Nuskrai. Bang. Assalamualaikum. Salam. Kang, terima kasih ya. Maaf jadi ngerepotin. Sama-sama, Pak Yusuf. Tadi juga yang bantuin bukan cuma saya. Ada Kang Plongo, ada Kang Irman, ada Sari. Alhamdulillah. Ya emang begitu Biba. Udah saya bilang tadi habis duha pulang aja. Udah saya tahu kalau vertigonya kumat begitu deh jadinya. Ya. Semoga Habibah cepat sembuh ya Pak Yusuf ya. Makasih Kang Tommy. Iya. Saya langsung Iya. ke kios lagi ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu kok jadinya bantuin Habibah? Bukannya lu tadi mau bantuin Patin lu. Panjang ceritanya, Ton. Panjang gimana? Terus lu nggak jadi ke Patin? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang. Kang Gondrong. Gimana, Bang? Jadi kirim barangnya Oh hari? jadi atuh, udah saya siapin. Tapi sekarang mah bukan di jalan sosial lagi ngirimnya. Ke Jalan Jaya Abadi. Ya Kang, barangnya di sini Kang. Bang, sebentar, Bang. Patin gimana? Aduh, ini bisa gawat nih. Kagak ngerti aja bocah. Kalau Patin salah paham gimana? Ah, bodo amat deh. Dik, ayo mau ke pasar Makmur, Vi. Ayo nggak tenang. Takut tindak kenapa-napa. Justru kalau lo ke Makmur, Nina bakal kenapa-napa. Mending lu tungguin aja kabar dari Nina. Weh, berdiri tengah jalan aja lu. Kumis kucing, kenapa Alif berdiri di tengah jalan? Udah kayak bundaran Blok M. Alif kalau mau berdiri di Alif punya lapak. Jangan di tengah jalan. Emang Alif punya jalan? Hah? Lek, gue juga sebenarnya nggak mau di sini. Tapi Bule Wiwi yang nyuruh berdiri di sini. Siapa? Bule Wiwi, Bule. Mana? Mana? Tuh. Pokoknya kalau berhubungan sama pelakor saya mundur. Kita harus bergerak secepatnya. Saya tunggu jawabanmu, Bu Ani. Ingat, Wiwi Ani bersatu, tak bisa dikalahkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Katrok, Mas Kampleng ngapain nyengir begitu? Daripada kalian berdua nyengir, mendingan kalian berdua nyemir. Lumayan dapat duit tambahan. Ngapain ketawa? Kok berdiri di situ? Lah, kan Bule sendiri yang nyuruh. Apa ya? Bule, saya boleh kembali ke kios saya ya. Au. Aduh. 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 Assalamualaikum. Bim. Waalaikumsalam. Paman, Habibahnya lagi keluar. Katanya Biba tadi habis sholat duha mau pulang. Kenapa? Oh, pulang? Iya. Kayaknya dia agak nggak enak badan. Kenapa, Bim? Sakit maksudnya, Paman? Enggak, mudah-mudahan sih nggak sakit, cuma perlu istirahat aja. Ada yang mau disampaikan? Enggak, Paman. Nggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Nah, tapi lu tergesa-gesa gitu. Kayak dikejar-kejar setan lu. Setan juga mikir kali ngejar lu. Bukan. Gue jadi kepikiran ya. Si Diki malah khawatir sama si Nina sekarang. Ya Allah, Vi. Udahlah. Jangan mikir macam-macam. Dia kan udah bisa jaga diri, dia mah udah gede. Kan kita juga tahu si Nina tuh kayak apa. Ya justru karena kita tahu si Nina orang kayak gimana, malah bikin gua nggak tenang. Sekarang ya, pertanyaannya, kenapa si Nina mau bantuin si Diki? Padahal keberadaannya si Nina aja di Pasar Makmur ini udah mengancam keselamatannya sendiri. Ini pasti ada apa-apanya nih. Kok gue jadi ngeri denger ya? Iya kan? Gua khawatir ya, si Diki sekarang lagi dimanfaatin sama Nina. Jangan suuzon. Suuzon aja, doain aja yang baik-baik. Kenapa kalian berdua ngikutin bule? Disuruh Bang Apoy, Bule. Temanin bule belanja. Bilang sama Nak Apoy, bule ndak lagi belanja, jadi ndak perlu kalian temenin. Kan buat jaga bule biar aman. Kalau alasannya buat jagain bule biar aman, kenapa Nak Apoy mengirimkan kalian berdua? Harusnya kalau biar aman itu Nak Apoy mengirimkan tank barakuda dan water cannon. Biar bule tidak hilang tuh. Kalau ndak hilang harusnya Nak Apoy itu menanam GPS di ubun-ubunnya bule. Sekali lagi bilang sama Nak Apoy, bule ndak butuh ditemenin sama kalian berdua, titik. Alhamdulillah. Ya wes, yuk kita pulang, Pleng. Ayo. Kok sih, Ki? Apalagi bule? Bule kan belum selesai ngomong. Peristiwa hari ini bikin kepala bule cedut-cenut. Bule mau makanan yang manis. Tolong kalian berdua carikan. Terus kalau kita berdua sudah dapat yang manis, diantar kemana bule? Kita bertemu di puncak Gunung Galunggung. Nggak usah mancing. Kita bertemu di lapak Enak Apoy. Underscribe, bule. Siap, bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misalkan Akang sakit, Neng Sari bakalan.